Ара газарта ургадаг аса бүхэтэй алтаргана. Альган дээрээ тэнжээһэн аба эжы хоёрнай. Эбэр газарта ургадаг эшэ бүхэтэй алтаргана. Эльгэн дээрээ тэнжээһэн эжы аба хоёрнай. Амгалан үдэрэй амар мэндэ! Би мүнөө орон шэнжэлэгшын таһагай жасада байһан бүгэдэ буряадай алтаргана һайндэр тухай хэблэлнүүдтэй танилсуулха гэһэн зорилготойб. 20 гаран жэлэй түүхэтэй буряад үндэһэтэн арадай «Алтаргана» улас хоорондын фестиваль монгол хэлэтэ арадуудай бүхы түлөөлэгшэдэй соёлой шухала удхатай үйлэ ушар болонхой. Энэ наадан манай гүрэнэй элдэб газар нютагуудай шуналтай, оролдосотой эдэбхидые, харида ажаһуудаг нютагаархидыемнай, хэдэн мянган хүниие нэгэдүүлэн, үнгэргэгдэхэ бүри улам олон хабаадагшадые суглуулдаг ехэ наадан болоһон. 1994 ондо Монгол һайхан ороной Дадал һомондо буряад арадай дуунуудай харалган мүрысөөн гээд «Алтаргана» наадан эхи абаһан түүхэтэй. Эгээ түрүүшын дүрбэн нааданууд 1994 — 2000 онуудта Монголой элдэб аймагуудаар эмхидхэгдэһэн һаа, 2002 онһоо улас хоорондын хэмжээндэ гаража, Росси гүрэндэ үнгэргэгдэдэг болоо. Тэрэ гэһэн сагһаа хойшо фестиваль 2 жэлэй нэгэ удаа Россиин гурбан регионуудта: Үбэр Байгалай хизаар, Буряад Республика, Эрхүү можо гү, али Монголдо эмхидхэгдэдэг заншалтай. Хабаадагшадай тоодо Хитадай Арадай Республикын Үбэр Монголой, Монголой аймагуудай, Россиин гурбан аймагуудта ажаһуужа байгаа буряад арад, мүн дэлхэйн элдэб гүрэнүүдэй буряад түлөөлэгшэд оролсоно. Фестивалиин шугамаар эрын гурбан нааданууд: мори урилдаан, бүхэ барилдаан, һур харбаан, һүүлэй жэлнүүдтэ һээр шаалган, буряад шатар гээд тамирай урилдаанууд ба уран һайханай конкурснууд эмхидхэгдэдэг юм. Анхан гансал буряад арадай дуунуудай конкурс гээд эхилһэн һаа, мүнөө сагта һүр жабхаланта, буряад угсаатан арадые нэгэдүүлһэн үнэхөөрөөл ехэ найр наадан үнгэрдэг болонхой. Бүгэдэ буряад угсаатан арадай «Алтаргана» улас хоорондын фестиваль 2002 ондо Агын тойрогто, 2004 ондо Монгол ороной Дорнод аймагай ниислэл хото Чойбалсан хотодо, 2006 ондо Буряад Республикада, 2008 ондо Эрхүүгэй можодо, 2010 ондо Монголой Улаан-Баатар хотодо, 12 ондо Агын тойрогто, 14 ондо «Алтаргана» нааданай тоонтодо Монголой Хэнтэйн аймагай Дадал һомондо, 2016 ондо Улаан-Үдэдэ, 18 ондо Эрхүү хотодо үнгэрһэн байна. 2002 ондо «Алтаргана» ехэ наадан Ага найман эсэгын һуурижаһан аглаг һайхан талада анха түрүүшынхиеэ тугаа намилзуулаа. 2002 ондо Агын тойрогой дэбисхэр дээрэ «Алтаргана» ехэ нааданай үнгэрхэдэ, Агын Буряадай тойрогой захиргаанай дэмжэлтээр хэблэгдэһэн «Ага минии тоонто» гэһэн дуунуудай суглуулбари хэблэгдэһэн байна. Энэ дэбтэр соо дуунуудай мүрысөөндэ илагша гурбан дуунууд оронхой. Нэгэдэхи һуури эзэлһэн дуун «Ага нютаг, мэндэ амар», үгэнь Алтан-Сэсэгэй, хүгжэмынь Боролдойн. Хоёрдохи һуури эзэлһэн дуун «Ага нютагни», үгэнь Долгоржаповагай, хүгжэмынь Дамдинжаповагай. Мүн гурбадахи һуури эзэлһэн дуун «Ага нютагни», үгэнь Балдандоржын, хүгжэмынь Батцэрэнэй. Эдээнһээ гадна «Алтаргана 2002» оной дуунуудай мүрысөөндэ хабаадагша дуунууд оронхой. 2006 ондо бүгэдэ арадай сэтгүүлэгшэ Хубисхал Ралдинай «Алтаргана — цветок вечности» гэжэ дэбтэр гараһан байна. Энэ дэбтэр соо «Алтарганын» түүхэ, улас хоорондын бүгэдэ буряадай ехэ һайндэр дэлгэржэ байһыень харуулна. Мүн энэ хэблэл соо буряад-монголой уг гарбалай домог, буряад арадай ономшотой үгэ болон талын үреэлнүүд оронхой. 2006 онһоо «Алтаргана» нааданай үнгэрхэ бүри Агын тойрогой захиргаанай үүсхэлээр фотоальбом «Летопись Алтарганы» гэжэ хэблэлнүүдые гаргажа эхилээ. Энэ хэблэлнүүд соо «Алтарганын» түүхэ, фото зурагууд, шэнэ амжалтанууд, шэнэ фото дүрэнүүд, шэнэ номууд, мүрысөөнүүдэй дүнгүүд болон тойрогоймнай эдэбхитэй хабаадагшадые зураглан харуулна. 2016 ба 2018 оной дугаарнууд буряад хэлэн дээрэ хэблэгдэһэн байна. Манай номой санай жасада ганса Агын тойрогой бэлдэн гараһан хэблэлнүүд бэшэ, харин бусад регионой хэблэлнүүд байна. 2021 оной июниин 24-эй, 26-ай үдэрнүүдтэ бүгэдэ буряад угсаатан арадай улас хоорондын хэмжээнэй ехэ фестиваль аглаг һайхан Агын нютагтамнай буужа ерэхэ. Та бүгэдэниие манай нютаг ороноо шэнжэлэгшын таһаг ерэжэ, Алтаргана түүхэлэн шэмэглэһэн дэбтэрнүүдтэй һонирхожо танилсахыетнай уринабди.